Mär hunn virun 3 Méint bekannt ginn, dass den Uelzechtkanal den ING leeft. Zweet Training hu mär iech gewisen an elo ass et esouwäit. Wéi mär an d'Luxexpo komm sinn, si mär eis Startnummere siche gaang. Déi eng hunn Uebst geholl fir sech ze stäerken an déi aner kleng komesch mof Pëllen. Majo, mär sinn hei um ING an der Stad bei der Luxexpo. Fëllt sech sou lues, d'Leit sinn hei héchst motivéiert. Gi mer elo mol bei d'Leefer, kucke mer ob d'Motivatioun och esou grouss ass. An wéi steet et hei? Mega geil, ma Motivatioun pur! Schwarz, schwarz, sou schlëmm. Mega cool, sinn mega motivéiert. Bass gutt preparéiert? Natierlech, ech sinn wierklech lafe gaangen an hei gëtt mega geil aus hei, free mech scho mega krass. Nee, am Fong net. Ech war eemol lafen an jo gëschter bis 4 Auer raus, mee ass net schlëmm, haut sinn ech motivéiert. De Vincent an ech lafen natierlech net alleng, mir hunn der nach zwee Stéck fonnt. Jeffrey, wéi hues dech virbereet an wéi hues dech elo virbereet? Ma ech hunn ee Mount laang trainéiert virdrun an elo hunn ech nach e puer Pëlle geholl a lo hoffentlech geet dat. A mengs dat mat de Pëlle giff eppes ginn? Natierlech, wisou wären se soss ëmmer all gedoppt? Ma dass ech ukommen ouni elo vill stoen ze bleiwen an dass ech iech alleguerte fäerdeg man. Mir mellen eis einfach währenddeems an am Ziel nach eng Kéier, wa mer bis dohinner kommen. No gefillte 5 Stonnen waarden ass et dunn och endlech lass gaang. No 500.000 Zentimeter ware mär frou fir den éischte Ravitaillement ze erreechen, wou mär eis genësslech gestäerkt hunn. Dunn um Knuedler an um Glacier si mär vun den Zuschauer ënnerstëtzt a gepusht ginn. Bei Kilometer 11 hu mär den Sven begéint an do war de Ken an de Jeff scho wäit vir an de Vincent an ech waren awer nach gutt drop. Pit, nach 5 Kilometer, packs de dat? Am Moment schonn, geet zimmlech gutt. Wéi s de gesäis kann ech nach schwätzen, also misst zimmlech gutt goen elo. Bësse méi lues, mee da misst et goen. An de Jeffrey, si si ganz wäit vir eraus. Deet der dat net wéi am Häerz, dass de elo hannert hinne bass? Na, ech si recht frou, well se sinn am Ufank zimmlech wäit vir gewiescht, sou e puer Meter, an dunn hunn ech gehofft, dass de Waasser och net hinnen noleeft, dat heescht, dass ech ka mat him lafen. An et ass och esou gaang. Elo lafen ech mam Waasser, deen zwar e bësse méi hannen ass, mee ech huelen en, ech ginn en erëm sichen. Wou mär dunn endlech nëmmen nach 5 Kilometer virun eis haten a just nach déi laang Streck bis op de Kierchbierg hannert eis leeë missten, huet de Vincent déi 17 Kilometer an de Bee gespuert an huet Tempo erausgeholl. Vun den Uelzechtkanalleefer ass de Ken no zwou Stonnen an enger Minutt als éischten ukomm a 5 Minutten dono de Jeff. De Vincent an ech sinn no zwou Stonnen a 24 Minutten endlech ukomm a waren immens frou iwwert eisen Exploit. An d'nächst Joer nach eng Kéier. Wahrscheinlech, wahrscheinlech, géif soen. Ah, nächst Joer de ganzen dann awer. Jäizen se heiansdo däin Numm an dann esou Vincent, go, go oder well mer Uelzechtkanal-T-Shirten, allez Uelzechtkanal, dat war immens. Och d'Leit aus dem Uelzechtkanal, déi do waren, zum Beispill de Kiko an d'Tammy, déi hu wierklech cool ënnerstëtzt an dat huet schonn ee motivéiert. Ech hunn zwar net geschweesst, mee bon, nächst Joer lafen ech de ganzen, well do.